Вайна хууш ду-кх иза меттан Ӏилман, языкознание цхьа дакъа ду-кх, тоьлла дакъа ду ономастика. Иза уьш долахь цӀераш Ӏамош Ӏилма ду иза, адамийн, дийнаташ техкина цӀераш, тӀаккха заводашна, газеташна, журналашна техкина цӀераш, иза ца хуучарна ала бан ас, долахь цӀераш. Ша санна йолчу хӀуманах важа хӀума къастаялийта туьллуш цӀе ю-кх иза. Иштта географический, меттигийн цӀераш ю билгалъюьйлуш. Оцарах вай Ӏилмане диллича топоними олу цунах. И топоними, иза цхьаболчарна-м кӀезиг хӀума хета там бу иза, иза доккха хӀума ду иза. Оцу топоними, оцу меттигийн цӀераш ирзеш, шовданаш, лаьмнаш, Ӏаннаш, боьлкаш, хьаннаш, оцу цӀераш чу диллина вай къоман хилла дахар ду. Оцу чохь вай истори ю. ТӀаккха цхьа цӀе яьккхича, оцу цӀаро гойтуш дукха хӀума ду. ХӀинца ас хьуна дийцира-кх вайша цхьа къамелехь волуш хӀара «Турти-Хутор зажигает звёзды» аьлла хӀара книга ю ас арахецна. ТӀаккха ТӀуртӀас йиллина йолу, Нажи-Юьртан кӀоштахь йиллина йолу и кӀотар, цигахь вина кхин а ву со. Шен жа кхобуш стаг хилла иза, и жа кхаба болу, даьхни кхаба болу лаам сов баьлла, цигахь хьун хьакха, мохк баккха, хьаьрмаш яха, гӀора ца тоьучу волуш Соьлже а веана, оцу Соьлжехь юрт йиллина цо. ТӀаккха Ермолов чу вогӀучу хенахь цо ягийна, хӀаллакйина бохучу оцу 27 юьрта юккъехь цӀе йоккхуш ю и ТӀуртӀий кӀотар. ХӀинца юха тахана Тыртова роща бохуш йолу меттиг, и поселени, и ю боху и Сулейманов Ахьмада. Делахь иштта и юрт йиллина а ма хилла цигахь, тхан дайша, дедайша дуьйцуш хезна а ма ву со, схьалаца бух дилла хӀума дуй те суна бохуш, дукха книгаш кегийна ас. Шамаевс 30 шо хьалха цхьа газета язбина цхьа могӀа боцург суна хӀума а кара а ца дира. Лоьхуш, хӀара «Топонимия Чечни», Сулейманов киншка ю-кх хӀара. ХӀара кего велира, Соьлжехь, гӀалин гонах хӀума карор дарий те аьлла. ХӀокху тӀехь суна ТӀуртӀий ТогӀий, ТӀуртӀий Кол аьлла ши топоним карий. Суна кхин хила йиш йоцуш йоккха тӀетевжина ю иза. ХӀунда Ӏилманца бина болх бу хӀара. Оцу бист хӀотталц оцу Сулейманов Ахьмада бина хӀара болх бу, хӀара кхин ца хилла чӀогӀа мехала болх бу хӀара. ТӀаккха цхьана стагана дерриг а далур ду, цхьа стаг гуттар а вехар ву аьлла ма дац и вай. Шен гӀора дерг ша дерриге а тӀе а диллина, цо къахьегна бина нуьцкъала болх бу хӀара, хаза нехан санна мехала болх бу хӀара. Институто беш болу болх. Институто бан безаш болу, динна отделаш охьа а хевшина, институто бан безаш болу болх, хӀетахь цу заманахь, 40 шо хьалха, гӀаш лелаш, ламанан районашкахула, кӀоштахула, ярташкахула гӀаш лелаш, догӀанехь, дорцехь лелаш, бина болу болх нуьцкъала болх бу хӀара. Ткъа берриг а бан и лара ца вина, со ца ларо, хьо ца ларо, иза ца ларийна. ХӀинца хӀо институто куьйгаллина Умханов Хьамзат ша коьрте а волуш, тӀаккха кхин лакхара куьйгалхоша цуьнан тӀалам а бина, долийна гӀуллакх хилла хӀара, со иштта кхайкхина хьавеана воккхий. ХӀинца хӀара мел мехала ду аьлча, и Нажи-Юьрта, Ведана, Курчалойла кхо кӀошт. Иштта генара меттигаш ю, эцна дӀакхачале, оццахьа верзале, цуьнан могушалла а ца хилла хир ю, лара а ца вина хир ву. ХӀинца хӀара книга схьа а эцна, хӀокху тӀехь аса таллам бичи, оцу кхаа районера юкъа-накъара эцчи 20 процент, пхи дакъа дича, цхьа дакъа бен ярташ юкъа яхана яц. Тахана Нажи-Юьртан кӀоштахь 53 юрт елахь, церах 16 бен хӀокху тӀехь яц. Веданан районехь 50 юрт ю, оцерах 26 бен хӀокху юкъахь яц. Курчалойн кӀоштара 20 юрт ю, церах 12 юрт ю хӀокху тӀехь. Ткъа Хьамзатна иза вайн массарна хьалха га а гина, цо и талла а теллина, и болх бан тӀе а лаьцна, нохчийн мотт а, истори кхиор институт а хилча, нохчийн мотт хӀокху тӀехь буьйцуш берг а хилча, и нохчийн мотт цӀена мотт хӀокху тӀехь буьйцуш берг а хилча, оцу нохчийн маттехула йогӀуш ерг топонимический цӀераш а хилча, цул хьалха даккха дезаш хӀун хир дара аьлла. Вай мехкан паспорт ду аьлла, Сулейманов ша аьлла. Сулейманов ша и олуш хезна ву со. ХӀинца ас хьуна, совнах хир дац хир ду, дуьйцу. ТӀурдиготарахь 8 шеран школа яра, и яьккхина девлча, тхан цхьаьна доьшуш волу тхо бархӀ кӀант Сесанан интернате деша даханера. Иза 1973-чу шарахь гуьйранна ноябрь чекхболуш, декабрь болалуш, тӀедогӀуш догӀу долуш, ло долуш, мох болуш цхьа шийла де дара иза. Оцу денахь тхо до, тхайн дешаран кечам беш до зал чу а веана, тхан воспитатело ТӀурдиготарна шу бархӀе хьавоьлла аьлла, тхо чу диги. Чохь хиъ Ӏаш, цуьнан хендар стаг ву, 45 шо делахь, оцу заманахь кхин хилла хир дац цуьнан. Тхоьга хаза салам-маршалла а делла, хӀоранга куьг кховдийна. Тхо мара а лилхина тхуна, иштта ахь боху цхьа чӀогӀа тхуна иштта цхьа кеп хӀоттийна. Ша вай мехкан паспорт яздеш араваьлла ву, элира цо. Иштта тхан юьртара топонимаш оха хӀинца йийцира цунна, тхайна хуурш йийцира оха. ТӀаккха иштта къахьоьгуш болх бина цо, бакъду, тахана соьга хаьттича, со Умхаев Хьамзатий, тӀаккха хьан хӀара метта, хӀо мехка, хӀо топонимийн бала болуш болчу нахана тӀетовжа луур долуш ву со, хӀунда аьлча со кхин воккха говзанча вацахь, хӀара болх бан ло суна. ТӀаккха со, бакъдерг аьлча, иштта сайн хан йолу дела, сайн оцунна могушалла тоьуш, Ӏалройн кӀотарийн топонимийн кхолла кечвелла, цхьацца накъостий карийна, цаьрца болх беш вара со. ТӀаккха иштта оцу тӀехь и хууш машар яра Айдамиров. ТӀаккха Хьамзат воккха шайн институтехь балха тӀехь шайн къамел тасаделча, иштта и болх беш вевзаш стаг ву шена, гергара ву уьш ша и дӀай-схьай аьлла, иштта сан цӀе яьккхина, иштта хьавар нисделла сан. ТӀаккха хӀинца со оцу кхарайонехь болх беш ву, и болх чӀогӀа боккха болх бу иза, нуьцкъала болх бу. ХӀинца оцу кхарайонехь 123 юрт ю. И топонимий вообще хӀокху книги тӀе хьаха еза йисина. ТӀаккха аса вай ма-баххара, пхи дакъа дича цхьа дакъа хуьлу-кх уьш. ХӀора юьртахь шен-шен цхьа микродахар ма дай вай. ТӀаккха хӀоран шен-шен мотт бу, дӀо Зандакъ агӀо, оцу хьан дӀавахча, я Бена кӀотаршка хьалавахча, дӀо Магажа а вахана со. ТӀаккха эццахь шайн-шайн цхьацца метти, вайн хаьа, диалектный башхаллаш я ма яй. ТӀаккха со и дуьххьара уьш цӀенна оцу вай нохчийн меттан грамматика бакъонаш тӀе ийзаш яздан воьллера со. Айса диканиг, нийсаниг до моьттуш. Чу Хьамзате дагаваьлча, цо аьлла, хьанех шайн оьрсийн маттахь шайн звучание, оцу нехан матта тӀера охьа ма дожжара яздехьа иза, бохура цо. ТӀаккха суна тӀаккха и аса ойла йича, и нийса хийтира. ХӀунда оцу мехкан колорит, оцу юьрта, хӀинца тхан лулахь кӀотарахь дош алар, кхин тайп-тайпана декар хуьлу, звучание хуьлу цуьнан. Оцу хӀора хьаьрга чу диллина, оцу хӀора тӀадам чу диллина, оцу хӀора элпа чу диллина, оза чу диллина, цхьа хӀума ма дай оцу чохь. ХӀуъа делахь кӀезиг бен дацахь, но цунна и га, и тӀекхиа дог-ойла еза. Ткъа масала, цхьа топоним хьаоьцура ас. Дуккха а ярташкахь Бераме-чу олуш топонимаш ярташкахь. Бераме-чу хӀун ю? ДӀо туьхаш дуьйлуш, цхьа ашан бердаш долуш, тӀаккха шурула кӀай шовдан гонаш, шурула кӀай хуьле, туьханаш хьала а доле хуьлу-кх вай меттигаш. Оцунах олуш хилла Бераме-чу. Солончак ю-кх и. ТӀаккха и тайпа ю. ТӀаккха Нуьйр-Дукъ олуш, тхан юьртахь ду цхьа дукъ. Нуьйр-Дукъ олуш, Нажи-Юьртан районехь, Веданахь шиъ-кхоъ кӀотар топоним нисъелла суна. Седловинный хребет. Поьда олуш меттигаш ю вай. Поьданера шовда. Поьда хӀун ю? ХӀинца вай хьех дитт ду-кх вай. Оцу хьех дитт тӀера хьайн езачул ах метр хилийла, кхин сов хилийла, го баьккхина горах чкъор хьа а доккхий, цуьнан хӀоз буй, горга, и чкъор хьа а доккхий, и томмо долуш, хи чохь дахка а ца ло, и лаьттах дахка а ца ло, догӀу къомал тайдеш йолу и хьаса а болуш дитт ду-кх и. И цуьнан хӀоз хьа а боккхий, иза вай аьчка труба эр дара цуьнах, я бетонный, железобетонный круг, кольцо эр дара-кх вай. И чу а дуьллий, шовдан йисташ чу ца текхийта. И шовдан чу а дуьллуш, цхьа пепташ кӀел хьаннашкахь, тӀе гӀаш Ӏенаш, жӀаьламаш тӀе Ӏенаш йолчу метте и поьда юьллуш хилла. И поьдан шовдаш хӀора юьртахь бохург санна, Поьдане шовда аьлла топоним нисло. ТӀаккха и вай дахар кеп, образ жизни. ТӀаккха шовданаш муха деш хилла, тӀаккха къуллуш муха дохуш хилла. Оцу хӀуманийн башхаллаш, битамаш гойту оцу хӀуманаша. Тахана вайна цхьана киншки тӀехь яздина дарий аьлча, тамаш хеташ цхьа хенаш яра вай, киншка лоьхура вай. Вайна дагадогӀу, вай доьшучу хенахь буьйсанна 10 даллалц оцу Чеховкин библиотекехь охьахаа меттиг ца кхочуш, киншканаш мара а юхке, Ӏа а Ӏай меттиг ца кхочуш, уьш дӀало юха дӀадолхура-кх вай. 10 даьлча дӀачӀагӀара. ХӀинца тахана интернет чохь ду аьлча, тамаш хеташ оцу тӀе гӀерта. Интернет чу хӀуъу яздо. Интернетехь цхьа а жоьпалла яц, цхьанне стаге барт хатта йиш яц. Тахана Сулейманов Соьтехь цхьацца шена хетарг, я наха шега юьртарчу наха схьадийцинарг. Таллам бина цо мел бина, дӀаяздина, массарна а тайна хӀуманаш дац цо тӀехь. ХӀунда юьртахь техаш тайп-тайпана тайпанаш ду, гараш ду, некъех нах бу, хӀоранна а мега дерг, хӀоранна а хеташ дерг ала хуур ма даций. А тахана иза ца девзаш болу, вай дайшна, вай дедайшна девзинарг девзина, ах девзаш боцуш болчу кегийрашна шен тӀамарций, шен орамций и дош мичара схьадаьлла, и чудиллина деш хӀун маьӀна долуш чудиллина, оцу топоним цӀаро гойтуш дукха хӀуманаш ду. ХӀора доьзалехь хилла ца Ӏаш, хӀора доьзало хӀо тӀера шена инзаре боккха пайда оьцур болуш бу. Ас бохург хезний хьуна, ТӀурдиг-котар хӀума Соьлжа тӀехь йиллина латтар 4-5 эзар уьстагӀ болуш, жа долуш стаг хилла ву иза, и ТӀурд. ТӀаккха цуьнан хӀара хьажал, хӀокхул хӀара книга яздан гӀерташ, къахьоьгуча «Турты-хутор зажигает звёзды» аьлла хилча, оцу цӀерана жоп дала дезаш ма вай со. ТӀур-тӀа мила хилла, Турты-хутор хӀун хилла? И 120 кӀур бен болуш, кхин тӀех кӀур баьлла юрт яц иза. Жима кӀотар лаьттина ю. Цхьана газетехь, цхьана меттехь, еккъа цхьа статья яра 90-гӀа шерашкахь язйина тхан районный газетехь. Кхин могӀа язбеш лелийна юрт яцара и. Вайн сан дай ма бара нохчий, сан дай ма бу нохчий юкъера хьабевлла. Нохчий къоман цхьа дакъа ма ду аьлла, цуьнан дог леза бала а кхаьчна, кего долий, суна архивехь карийна-кх, хӀара ахкинчу архивный материалаш ю-кх сан. ТӀаккха оцо дукха хӀума гойту, хӀара книга хила езаш ю-кх. Суна хӀокху книго гӀо дина, хӀокху книги тӀехь ас юьйцуш йолу ТӀуртӀий ТогӀий, ТӀуртӀий Кол аьлла йолуш, хӀокху тӀехь юьйцуш йолу ши топоним бахьана долуш, оцу лорах дӀавахча архивехь кехаташ дукха карийна суна. Оцу меттигийн цӀерашца гергарло хаадаларал совнаха, вай истори мел йолу агӀо, летопись эр ду-кх вай, со тӀехь ма-дарра дийцина, топонимия Турты-хутора аьлла, хӀокху тӀехь цхьа йоккха глава, дакъа ду сан, оцу тӀехь дерг дийцина ас и туьканашкахь дӀасаяьккхина ю, 2000 арахеца ю и киншка. Сайна хуург дийцина, массарчул говза дийцина, массарчул дика дийцина бохург дац иза. ТӀаккха вай лулара къаьмнашца хилла йолу юкъаметтигаш, тӀемаш болчу хенахь хилла долу гӀуллакхаш а, вай зуда ялор, яхийтар, доттагӀалла лелор, белхий бар, массо а хӀума шен-шен, шен-шен цӀераш шен, уьш дерриг дийца вай хан яцар дан дуьту ас, цхьаъ дуьйцу хьуна. Тхан юьртахь ТӀуртӀий-КӀотарахь хьан дукхе-дукха лекха цхьа дукъ ду, высотка олу цунах. ДогӀу вай цхьа кхо ког буьллий, Ӏедало талла а толлуш, высоткаш хилар-кх вай шайн номерш йолуш, шайн номерш. Иштта 220-гӀа аьлла ю аьлла хезира суна, и высотка ю, и лакха дукъ ду и. Оха цунах туп лаьттинчу олу. ХӀинца хӀара киншка а яздина, таллам а бина, аса хӀара дийццалца тхан юьртахь цхьаболчу нахана и хууш ца хиллера. ТӀаккха вай Сибрех дӀадуьгучу хенахь, оцу февраль шийлачу буьйсанна оцу дукъ тӀе а гулдина лулара кӀотаршкара адам. Юха уьш бешал ирзе а дигна, эццахь машенаш тӀе а ховшийна, къедийрза охьа а бигна, иштта поезд тӀе ховшийна. Оцунна олу моьттуш дара шаьш боху. Туп лаьттина бохург и стан войск дислоцировался. Хуьлу-кх иза. Туп, эскарш ду церан, уьш лаьтта меттиг стан ю-кх и. А ас и талламаш бан болийча, суна архивехь кехат карий, суна хууш дара и, тхан дедас дийцинера. 1842-чу шарахь оцу Гезлой гӀопера хьала даьрхьа волчу Шемал хӀаллакво и схьалаца, экспедиционный эскарш даьхкина, цуьнан коьртехь инарла Павел Граббе волуш. И Граббе оцу Гезлойлара хьала ма ваьлла, оцу буьйсанна тӀедоладелча доккхачу догӀано хьала ца ваийтуш, вахал долуш, Коьжалг дукъ. Айдамиров Абузар книгаш тӀехь дуьйцуш ду-кх и Коьжалг дукъ. Воронцовца тӀом эцна хилла, Граббеца тӀом эцна хилла, Ӏаьлбиг-Хьажин тӀемаш эццахь дукха хилла. И тхан юьртара да, хӀинца со вехаш сан хӀусаме да, шиъ-кхоъ чаккхарма кхин генахь доцуш, шоной махкаш тӀехь ду иза. Оцу дукъахь юха некъ хьаьвзина, кхидӀа ваха амал дац, кхидӀа долхахь вайн дийна а дуьсур дац, дукха хӀаллакбина уьш. Юхадерза деза аьлла, шен тӀеман советах, шен кхеташонах дага а ваьлла, юхавирзина, оцу ас дуьйцуш долу оцу дукъ тӀе хьала а веана, оцу дукъ тӀехь сеца иза. Цхьана шина денахь буьйсанна белларш, лазийнарш, чевнаш хилларш, йохийна варданаш, чӀуьрг йоьххий, говр йийний, лазийний, шен юха меттахӀоттош и шен бӀо. Туп лаьттина-кх эццахь. ХӀетахь оцу тхан юьртарчу наха туп лаьттинчу аллара хӀинца а хӀокху тӀехь ас юьйцуш ю иза. И статья оцу Павел Граббе бохучу оцу инарло шен тӀехула долчу, шен лакхахь долчу Ӏедална цо йина йолу цхьа шатайпана отчет, 10 кехат, 10 агӀо, хӀокху книги тӀе а делла ас и документ. ТӀаккха и тӀом буьрса хиллий, кхин хиллий бохург дац, и топоним муха кхоллаелла, цуьнан истори юьйцуш ву со. Кхин якъалне бохуш топонимаш ю дукха ярташкахь. Тхан юьртахь а ю уьш: ЦӀелаг якъалне, Якъалне, Бани якъалне, Хьасал якъалне. Якъалне хӀун ю? Тахана ас книгаш кегош теллича суна карийра и, подсечно-огневой метод земледелия бохуш, тахана до Азехь, Африкехь цхьацца пачхьалкхашкахь лела а деш. ХӀун деш хилла? ТӀера чкъор а доккхий, бухара орамаш а хедабой, подсекать бой, дитташ дакъош хилла, оцу буха жӀаьламаш а гулйина, и дитт дагош хилла цӀе тосуш. ТӀаккха и дитташ догуш вовшашна тӀе а детталуш, уьш и пожарище, и цӀе летий, и ахь чкъор даьккхина дакъийна долу дитташ шаьш догуш хилла. А уьш хедо шина-кхаа стагана мара а хуьур долуш долу дитташ хедо диг ца хилла лор тӀехь, я гӀора ца хилла, я гӀирс ца хилла, а латта де хьаьжкӀа Ӏотта латта дезаш массо а хилла. Иштта ойла а йина, вайн дайша шаьш дага а бевлла дина и гӀуллакх. Подсечно-огневой метод аьлла, земледелие, тахана дуьнен тӀехь лелаш ду иза, тӀаьхьайисинчу пачхьалкхе. Иштта яха ю и якъалнеш, и хьуна якъийна бохуш даш тӀера цхьа ду иза. ТӀаккха и якъалне мичара даьлла ца хаьара шайна, и хӀун ду ца хаьара шайна, къандаллалц даьхна-кх шаьш, и хӀун ду ца хууш бохуш верг ваьлла суна. ТӀаккха со ваьхна, и айса талла а теллина, тӀаьхьа а ваьлла, и дийццалц. Ткъа хӀинца хуур ду-кх, иза хуур ду, кхечо дийцинарг суна а хуур ду, мотт, топоними, и шиъ шалвина ши ваша санна цхьаьна лела дезаш ду. ХӀунда и топоними хӀуманна цӀе йоккхуш дерг нохчийн дош ма дай. И дош муха кхолладелла, цуьнан латтам муха бу, цуьнан хӀоттам муха бу, цуьнан маьӀна муха ду. Иза стенна тиллина ю и цӀе. Оцунга хьаьжжина, лулара къаьмнашца хилла юкъаметтигаш. Даже лулара яртийн, лулахь йолчу яртийн вовшашца хилла юкъаметтигаш. Царна тешалла деш топонимаш дукха ю вайн. ТӀаккха Саьрмик бийна шовда, кхидерг, важдерг бохуш, тӀаккха фольклорный дукха хӀуманаш ду хӀокху тӀехь. Шира чохь мелла хьалха техкина йолу цӀераш фольклорный агӀонга тийжош, вайн къам хӀетахь дуьйна кхетам болуш, хьекъал долуш, хӀуманна цӀе нийса тилла а хууш, хӀуманна маьӀна да а хууш, оцу цӀарца, оцу хӀуманна тиллинчу цӀарца вай хилла дахар, вай Ӏар а, вай истори а, ша дерриг и лардан гӀиртина ду вай къам. Тахана карахь йозанаш ду вайн, тӀепӀелг таӀийчарна компьютеро яздо иза. ХӀетте и лохуш дац вай, хӀетте и дезаш дац вай, и Ӏалашдан дагахь дац вай. Вайна хиндерг-м хаьа суна, суна хеташ дерг боху аса, хьекъале дош ду ца боху. Нагахь санна вай вешан мотт, меттан дола ца дой, вайна дукха шераш ца диснакх, зурманаш лоьхуш вай таг дӀаволла а дуьйлалахь. Вай чурт доцуш, барз боцуш, вешан дай байа а дуьйлалахь. Церан ларш яйа а вай дуьйлалахь, вай коьртах дуьрста а тесна, цхьана базара дика духкур ду-кх. Мах боцуш. Со тахка Киргизе вахана, кхо бутт болуш цигара дуьнен тӀе цӀа валийна ву со. Цхьа а эццара хазниг дац сан вахана, цхьа а эццара девзаш хӀума дацара суна. Со валлалц ас йоккхучу ханна шаьш баллалц тхан дайша, тхан наноша, вайн наноша: «Киргизи, чо-овай, Киргизи, чо-овай». Ваха а вахана, ас дуккха а хӀума цигара да а деана, ас кара а дина суна. ДӀатийсина лаьтташ кешнаш ду эццара, жӀалам яьлла, керташ а йоьхна. И керташ тояйтина, жӀаламаш дӀа а яьхна, чардаш нисдина, царна эцу тӀехь иштта мовлад деш, сагӀа дина, хӀума дина, ницкъ кхоччург дина, цӀа даьхкира. ТӀаккха эццахь беллера уьш, суна муьлш бу ца хаьа уьш, сан деда, сан ворхӀада, сан хӀун гӀуллакх ду цаьрца аьлла хеташ хилар, и гӀийла ойла хета. Аса нохчийн маттахь кхетар болчу маттахь ала хьийзадо, манкурташ хилла новкъа девллий-те аьлла. Меттан декъа кхайкхийна, мотт кхайкха а бина, Ӏамабе аша, бийца аша, тобе аша, киншка е аша, язъе аша бохуш, деш хилча, ма де ма ца бахий иза. Де бохуш хилча, цхьаъ-цхьаъ юкъа а ваьлла, юьртара шиъ ваьлла, кхоъ ваьлла ца валахь. ХӀинца Хьамзата лелош долу хӀара гӀуллакх суна мехала гӀуллакх кхета хьуна. ХӀара да ду хьуна мехала гӀуллакх. ТӀаккха Сулейманов Ахьмад, Дала гечдойла цунна, Дала декъала войла иза. ТӀаккха хӀора юьртахь хьогӀан хӀоллам балла оццул боккха болх бу хӀара, ахьа ма бахара, хӀара кертахь хила муххал еза, хӀокху тӀехь мел дукхе инзаре мехала хӀуманаш карадо аьлча, дийцина вер вац иза цхьана сохьтехь.